Et salut à tous, pour décembre je vous présente un film par jour pour patienter jusqu'à Noël. Aujourd'hui on commence avec un classique incontournable, Maman j'ai raté l'avion 1 et 2. Dans le premier film, Kevin a 8 ans et est accidentellement oublié par sa famille partie en vacances pour Noël. Il doit défendre sa maison contre deux cambrioleurs, Harry et Marv, les casseurs flotteurs. Non pas ceux-là. Oui, ils sont moins stylés. Et pour le deuxième volet, c'est à peu près la même chose, sauf que cette fois-ci, Kevin se retrouve perdu à New York, pendant que sa famille est à Miami. Armé de la carte bancaire de son père, il vit la grande vie mais croise à nouveau Harry et Marv, bien décidés à se venger. Donc voilà pour aujourd'hui, on se retrouve demain pour découvrir un nouveau film qui vous plongera encore plus dans l'esprit de Noël. À demain.